Tsis txhob khob khob li ko toog ntsej dhau os. Twb yuav tas lawm mas. Tsum kiag na ha. Ua cas nyaum luaj li. Nyob xwb Yij, tuaj na los. Yij, koj puas khoom? Khoom a. Cas Yij, koj puas kam qhia ob niag lo lus Hmoob Ntsuab rau kuv? Tau mas. Kaab Huas, kuv mam qha koj. Koj mam qha dlaab huv li cas na? Qha na, tsis yog qha na. Tsis paub cas pheej yuav has li. Os, yog, yog mas. Yij, nej lo lus Hmoob Ntsuab es mus me ntsis quav lug ne txhais cas no? Dlaab Huas, lo lus ko tias lawv tias mus ib pliag ces quav yuav los no mas. Tsis yog na, mus me ntsis quav lug no yog mus ib pliag los xwb na. Tsis paub txuj paub li plag kuv xuas rau no. Yij, es lo lus tias noj miv quav ne ho txhais cas no? Dlaab Huas, lo lus ko ces hais tias noj miv cov quav no los mas. Tsis yog na. Xav mas. Noj miv quav noj me me xwb na, noj miv quav, noj quav miv cas na.